Mäin Numm ass Jérôme Lulling an haut wollt ech iech zwou Internetsäite vu mir virstellen, exercice.lu a grammaire.lu. Wat fir en Dag ass haut? Haut si mer de 14 Juni 2020. Also, ëm wat geet et? Ëm Online-Exercicer fir Lëtzebuergesch ze léieren. An ech maachen déi Säit elo, exercice.lu, schonn zënter November 2019. An et ass ëmmer méi ginn, ëmmer méi. An et huet ee sech net méi dran erëmfonnt. An dofir koum d'Iddi, fir och en Index ze maachen, e Grammairsindex. Da weisen ech Iech dat. Voilà. Dat ass d'Säit grammaire.lu an hei niewendrun ass exercice.lu an hei hutt der dann e klenge Video, dee kënnt der iech ukucken, wou ech ëmmer déi neisten Entwécklungen dann annoncéieren, kommentéieren an passt och wann ech gelift op, ech hunn dës Säit entwéckelt mat learningapps.org, learningapps.org geet net ëmmer. Dee Site brécht heiansdo zesumme well en einfach elo an der Corona-Kris ze vill Succès hat. Also wahnsinneg Zuele bis zu 6 Millioune pro Mount, also da brécht dat eben zesummen. Am Moment geet et awer nees an dofir wollt ech Iech dann och elo hei iwwer Youtube d'Säit kuerz virstellen. Also et ass dem Alphabet no opgebaut, dann hutt der hei d'Artikelen a wann der op eng Rubrik klickt, da geet dann eng Fënster, eng nei Fënster op an do hutt der dann d'Erklärungen a Beispiller a wa méiglech och en Exercice. Dir gesitt, heiansdo ass nach op Franséisch, heiansdo ass nach net blo. Dat bedeit, datt ech dat Kapitel nach net online gesat hunn. All déi Kapitele kommen aus mengem Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Mee dat Buch ass natierlech och erëm nees op aner Bicher opgebaut, gell. Dofir hei hannen am Buch hutt der eng Bibliographie. Also et ass elo net, wéi wann ech déi Lëtzebuerger Grammaire géing nei erfannen. Mee ebe grad elo an der Lescht mat all deene Videocoursen, och mat Zoom, do ass mer opgefall, et feelt einfach eng Plaz, wou een esou praktesch Informatiounen iwwert eis Sprooch fënnt. Grammaire.lu huet och elo kee wëssenschaftlechen Usproch, et soll einfach nëmmen hëllefen. A wann Dir e Feeler fannt, Dir kënnt mech roueg kontaktéieren an mer Bescheed soen, dat ass jo séier verbessert. Dat ass jo net wéi op Pabeier, wou een da muss nei drécken an esou weider. Also et ass wierklech geduet, fir de Schüler ze hëllefen, den Apprenanten, wéi dat elo haut genannt gëtt, awer och den Enseignanten selwer. Jo, also dann hei Nominativ, Akkusativ, den Dativ, deen ass blo, do ass also schonn eppes do. De Genre, de Pluriel, ech hunn och heiansdo Problemer mat der Terminologie, wéi nennen ech dat, huelen ech déi franséisch, huelen ech déi lëtzebuergesch, déi däitsch Terminologie? Bon, ech hu lo hei masculin, féminin, neutre, mä der kënnt natierlech och männlech, weiblech, sächlech soen, dat ass jo kloer. Also wéi gesot, déi Säit ass am Opbau, mee ech wollt Iech awer elo scho mol e klengen Abléck ginn, well ech denken, datt se och an dëser Phas elo schonn de Leit dobausse kann hëllefen. Bon, hei elo nach eng Bibliographie a Verschiddenes, do hutt Der eng Rei interessant Internetsäiten, déi engem kënnen hëllefe fir eis Sprooch ze léieren. Kucke mer eis elo mol esou en Exercice, also keen Exercice, esou eng Grammairserklärung un. Hei ass elo déi vum Passé composé. Voilà, Passé composé Niveau A2. Dann hunn ech hei lénks de lëtzebuergeschen Text an hei riets ass déi franséisch Iwwersetzung. Hei kinnt een natierlech och eng Kéier dann déi englesch Iwwersetzung hisetzen, well dat Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et jo och mat enger englescher Iwwersetzung. An dann hutt Der hei e bëssen Theorie, e puer Beispiller mat Iwwersetzung. Hei ass zum Beispill och elo iwwert de Partizip Perfekt, mee deen hunn ech elo net. An déi do Fënster gesat, do kënnt der da méi Informatioune fannt der dann hei iwwer de Partizip Perfekt. Nun hu mer hei e klengen Exercice, zum Beispill ech gëschter um 8 Auer opgestanen, ass jo dann ech sinn, oppassen déi zwéin N falen ewech wéinst dem G, ech hu Maachen ech elo mol hei express e Feeler, ech hunn gëschter d'Tëlee gekuckt an da gesitt der, wann der hei ënne riets op dee bloe Knäppche klickt, da kritt der et verbessert an hei seet e jo ech sinn, dat ass ok an hei dat muss dann eben ech hu gëschter d'Tëlee gekuckt, fueren, dat ass mat sinn, wéini bass du mam Zuch an d'Stad gefuer, stierwen, wéini ass hatt gestuerwen. An da gesitt der, fantastesch, alles richteg. Heiansdo hunn ech och nach Linken op aner Exercicer gemaach. An wat och elo nei dobäi ass, dat sinn Tester mat Forms, Microsoft Forms. Ech kann Iech déi weisen. Wat do flott ass, do kënnt der Ären Numm antippen an Do braucht der da just déi richteg Optioun unzeklicken. Ech si gëschter um 7 Auer opgestanen an wann der fäerdeg sidd, da klickt der hei ënnen op Submit an da kritt der eng Äntwert. Mee ech gesinn och, datt een den Exercice gemaach huet. Dat ass méi flott elo wéi bei deenen aneren Exercicer, wou anonym bleiwen. Hei kënnt Dir, natierlech kënnt Der och e falschen Numm aginn, dat ass jo egal, mee op d'mannst gesäit een, dass do een den Exercice gemaach huet oder ween den Exercice gemaach huet. Dat ass jo dann och flott fir den Enseignant. Bon, en aneren Exercice, ah, den Imparfait, jo, voilà. Also erëm fir d'éischt d'Grammaire. Hunn ech Tabelle vun deene Lëtzebuerger Verben, déi en Imparfait hunn, mat der franséischer Iwwersetzung. Also dat ass u sech d'selwecht wéi am Buch hei, Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Mee net jiddwereen huet dat Buch an et ass méi einfach, einfach d'Informatiounen op den Internet ze setzen an dann ze verdeelen. Dir kënnt Iech selbstverständlech ëmmer nach d'Buch kafen, wann, wann et et nach gëtt. Ech weess net, ob ech dann eng Kéier wäert nodrécke loosse, well Dat ass alles mat därmoosse vill Onkäschte verbonnen. Sou, an dann hutt der hei ënnen och erëm e klengen Exercice. An hei sinn awer elo keng aner Exercicer. Kënnt der erëm zréckgoen op d'Startsäit oder der kënnt Iech och aner Exercicer op exercice.lu ukucken. Mee hei ass awer elo nach kee spezifeschen zousätzlechen Exercice iwwer den Imparfait. Bon, wat hunn ech hei? Ah, possessiv Artikelen, do gesitt der schéin opgedeelt, männlech, weiblech, sächlech an de Pluriel. An och erëm en Exercice. Dat ass awer net ëmmer esou, hein? Also heiansdo ass nach keen Exercice dobäi. Wéi gesot, dat ass e Schantjen, hein? Ech sinn amgaangen et auszebauen. Ech maachen et och alleng. Déi meescht Säiten hunn ech alleng gemaach. Deen een oder anere Stagiaire huet mer gehollef, en Exercice auszeschaffen, villmools Merci. Awer de Gros maan ech tatsächlech alleng. A wann dobaussen een ass, dee deem seet, hei ech ech géing gär bei deem Projet do matschaffen, ech kann näischt bezuelen, ech kréien och keng Suen, also dat ass einfach just fir ze hëllefen. Jo, an dann Learning Apps, jo, wat geschitt wann der elo op d'Säit exercice.lu gitt, da kommt der heihinner An do gesitt der lauter Këschten an déi sinn ënnerdeelt no Niveau. Dat ass Niveau A1, A21, A22. An dat ass eben haut déi nei Method, fir eng Sprooch ze léieren. Do gëtt alles an Niveauen an a Léierziler agedeelt. An ech hunn ebe lo hei déi mof Këschten dobäi gesat an déi si fir d'Grammaire, well do fënnt ee sech dann einfach méi séier erëm, d'Adjektiver, d'Artikelen, d'Nimm. Also dat ass elo méi fir exklusiv Grammaire, do hutt Der och de Grammairsindex. Wann Der awer elo zum Beispill gären en einfachen Exercice wëllt kucken, wéi am Level A2 eent, oder trainéieren, dann hutt Der hei, wat fir ee soll ech huelen? Gesitt, dat sinn der esou vill, do fënnt ee sech net méi erëm. Also och fir d'Exercicer, fir Vokabelen ze léieren, do misst ech eng Kéier en, en Index maachen. Mä hu mer hei zum Beispill hei de Programm vum Dag, dat ass mat schéine Billercher. An da kënnt der hei, wat soe mer dann, ech stinn op, voilà. Ëpp, dann ass dat fort. Oder hei, wat ass dat? Ech fuere mam Bus an d'Schoul. Voilà. Ech dusche mech. Voilà. Sou, wann Der fäerdeg sidd, sidd Der fäerdeg. Hei ënnen do fannt der de Link, dee kënnt der mam rietse Mausknäppche copy pasten an äre Schüler dann och erëm verschécken. Voilà, dat ass scho bal alles wat ech wollt haut soen iwwer exercice.lu a grammaire.lu. Wann dat Iech nach net duergeet, där kënnt och mat Äre Schüler zum Beispill am Zoom d'Sproochespill spillen op rtl.lu. Do hutt der och d'Resultat, da gesitt der ween alles do matgespillt huet. An Online-Kräizwuerträtsel op rtl.lu gëtt et och. Eng Säit déi ech och ëmmer nees recommandéieren a mat där ech immens vill schaffen, do kann ech nëmme Merci soen, dat ass de lëtzebuergesche Wikipedia. Dann hutt der natierlech och den LOD an all déi bekannt Säiten déi et scho fir d'Lëtzebuergescht gëtt. Deenen hunn ech all Merci gesot an dat fënnt een och op grammaire.lu, do hunn ech alles uginn, all meng Ressourcen, mat deenen ech geschafft hunn. Wann Dir mech wëllt kontaktéieren, Dir fannt mech op Facebook. An voilà, kënnt Der mer e Mail maachen. An op Youtube, mäin Youtube-Videokanal Huet immens vill Succès elo an der Lescht gehat. Ech kann iech nëmme Merci soen. Ech hunn all Dag e Videochat, dee gëtt esou ëm déi 100 bis 200 Mol gekuckt. Also vill méi wéi ech Schüler an de Klassen hunn. An hei gesitt der och, dass all meng Videoe bis elo 1.287.000 Mol gekuckt goufen. Dat ass Wahnsinn. Also wat soll ech soen, villmools Merci. Dat ass awer elo net rezent, ech si elo scho méi, jo ech si schonn zënter 2006 online op Youtube, also mee Merci. Et huet einfach Succès, et ass eng Demande do. Virun allem och déi al Videolektiounen, déi ech hei mat menger Grousstatta opgeholl hunn, dem Astrid Lulling, well déi och Ënnertitelen hunn. Voilà, da ginn ech zeréck hei a mäin Haaptmenü. Also ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Hutt e bësse Gedold wann ech gleeft, och mat grammaire.lu. Ech versichen dat esou gutt wéi méiglech auszebauen. Et ass net einfach, well ech eben och elo keen geléierten Informatiker sinn an da muss een esou lénks a riets iwwerall Informatioune siche goen. Also dat war et. Ech wënschen Iech nach e schéinen Dag an nach vill Freed mam Lëtzebuergeschen. Merci. Au revoir.